Attention. So anyway, the Lawyer Bin, episode 2. Let's go. นะเธอชื่ออะไร Go. หรอปีรันทิตาเพคะ I'm gonna skip the ต่อ last ไป episode ก็ไม่ต้องพูดคำราชา previous Okay, so- episode thing because I remember that Anin's gonna go to England. อีก2 เดือนเดือเพคะ ใช่ That's very quick. That's very early. It's very hard because for her, Annie needs to be her home, as she said. หญิงเป็น So เป็นอะไรหรือนั่น obviously ท่านหญิงอัน something จะเสด็ wrong. จไปเรียนจริงๆหรือคะ ใช่ หญิงเป็นคงจะน้อยใจเลยที่ไม่ได้ไปด้วยสินะ เช่นนั้นอย่าเสียใจไปเลย ยังไงอาก็จะให้หญิงเปลี่ยนเรียนถึงอุดมศึกษา ถึงแม้ว่าจะเป็นใน She ไทยก็ doesn't ตามที understand. Yeah, it's หญิ not งไม่ได้ about น้อยใจ studying หรอกเพ abroad. คะหญิงแค่เสียใจ กลัวที่จะตั้งคำถามหนักกว่านั้น That's ยังกลั true. ว I think ที่ that จะรู้คำตอบหากอันนี้คงร่ำเรียนอยู่ที่นี่ it's kind of Asian I need thing, young people in class. I think. Being afraid of asking questions and being afraid of the answers. I think it's the Asian culture, being humble and being, you know. ท่านหญิงจะไม่อยู่กับปริกแล้วหรือเพคะ เราไปไม่นานหรอก เดี๋ยวก็กลับมา Can you not go with her? แต่ถ้าไม่มีท่านหญิงปริกจะอยู่ได้เยี่ยงใดล่ะจนหมดตำหนักบัวเป็นแน่ Carving the นั่นสินะ Mongol is a เวลา thing คุ in ณปิ่น this โกรธหรือ series. เสียใจ จะชอบนั่งแกะสลักมะม่วง Oh, foreshadowing. She's gonna do that later on the series. She'll do it a lot in this series, I think. But this is a flashback. คุณปิ่นคะ หญิงจะแกะสลักมะม่วง เวลาแกะสลักทำให้หญิงมีสมาธิ เวลามีสมาธิ It ใจ actually ก็จะเริ่ helps. มนิ่ง สติก็จะเริ่มมา Like when ช่วยทำให้หญิ you งคลายความเศร้า have ความกังวลใจได้เลยค่ะ anxiety or ADHD, ป่านนี้บ่าวตำหนักบัว you คงเตรียมมะม่วงไว้ให้คุณหญิงปิ่นแกะสลักกันไม่ทันแล้ว do something with your hands Brick. and it helps to เราเป็นห่วงคุณปิ่นเสีย focus. จริง ปริกไปอยู่กับคุณปิ่นเสียตอนนี้เลยดีกว่า คุณปิ่นจะได้ไม่เหงา คนมะม่วงไปให้คุณปิ่นแกะสลักหรือ By the way, ใช่ ตั้งแต่รู้เรื่องท่าน in หญิง every ก็ไม่ series, พูดไม่จากับใคร นั่งแกะสลักมะม่วงทั้งวันทั้งคืน the going to England thing is a แค่ kind เนี้ย of, แสดง you ว่าคุณ know, ปิ่นยังเศร้าไม่มาก last เศร้าไม่มาก episode อะไรดู drama. นั่นสิ But right here we have it from the very first เด็กไม่ episode. ช่วยหรือรอเขาด้วย That's a lot of mangoes. There's too much. Who's gonna ท่าน eat หญิง all ให้ปริก of มาอยู่ that? ด้วยกันหรือ เพคะ That's sad that หาก the เป็น last เช่น day นั้น she's not able to stay with her. ช่วงนี้เราคงไม่ได้เจอท่านหญิง I mean, แต่ it's ท่าน a หญิง good บอกว่า practice ถ้ามีเวลาจะรีบ you มาหา know คุณปิ่นเลยนะเจ้าคะ when she's gonna leave. I guess their bond is so strong that they cannot leave each other. I think that Pin is เอกสารพร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมนะ too เตรียมตัวไปถ่ายรูป dependent. นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปศาล ค่ะ
Her outfit looks so good. Yeah, I feel like the main problem in this series that Pin is dependent of Anin because of her social status, but also of her psychological states, because she's an orphan and she doesn't have anyone to rely on. The princess who's taking care of her said that she can be her mom and her dad, but she's mostly kind of teacher for her, not a family member. So Annie used to be her someone who's there when she needs any, mental support. So I feel like she's gonna lose it when Annie's gonna leave the เขาเกลียดปัก country. หม้อเพคะเสวยสักหน่อย By the way, if I had to do my hairstyle each day, every single day, like they do, I'd die. Honestly, that's so annoying. เมื่อ They เช้า look ก็ good, เสว I'm ย not อาหารไป lying, เพียงแค่หยิ but บมือ I could ถ้าคิดว่า never. อันนินจะไม่อยู่ I would never Well, be well, rich for you know, that like, reason, maybe because I not. don't want to be like prepared every single day. ท่านหญิงอนินทรงสบายดีไหมเพคะ หม่อมฉันไม่เห็นพระพักตร์มาหลายวัน Yeah. อันนินต้องเตรียมตัวเดินทาง เพื่ออนาคตของท่านหญิงเอง I mean, I didn't kind of understood why she needed this international exchange, and she's willing to do it, so I feel like it's okay for her to do it. If she really doesn't want to do it, I feel like it'd be wrong to force her. But actually, she's kind of willing to do it, so. And it's true that it's a very good opportunity for her. I mean, not gonna lie, going to study abroad and widening your world is the best thing that you can afford when you're คุณหญิง young. Speaking of คุณห my ญิงอย่าร้องไห้เลย experience. นะเจ้าคะดูอย่างปริกสิ ปริกรักท่านหญิงอนินขนาดตายแทนได้ ปริกยังไม่ร้องไห้เลย เราต้องยินดีเพื่ออนาคตของท่านหญิงนะเจ้าคะ Yeah, I feel like that's the difference. I mean, you're allowed to be sad when someone's precious for you is going to leave. But I feel like Mom and Pin are on the other side of the spectrum, which is kind of selfish. Do you understand what I mean? Like, they're worried. Moms are always worried for any reason. So being worried, being sad, feeling lonely, and so on, it's kind of selfish reason, even though I don't like this word, because it's normal to be sad, it's normal to feel lonely, especially in Pin's situations. But I feel like this is gonna be a break for Anin, because they obviously have different social classes, and Anin's gonna have a lot of opportunities. And the fact that Pin is so attached to her and so dependent of her, kind of addicted to her, I think that somewhere Annie's gonna feel kind of,
kind of refrained by her. Or it's gonna be the reverse. Pin's gonna feel like she's หากแท่นหญิงอนินไม่อยู่ forcing Anin to ปริก stay. จะไม่เหงา ไม่เศร้าบ้างหรืออย่างไร ปีกระมังเจ้าคะ But there's also a difference between their love. Like, ไม่ใช่สักปี 7 ปี 7 ปี 7 years? 7 ปีเลยหรือเจ้าคะ That's a lot. Yeah, I thought that 1 year it's gonna be alright, but เจ้าคะ oh, she's that young. แล้วปริกจะอยู่ได้อย่างไร แล้วปริกจะทำเช่นใด ที่แท้แล้วปริกไม่รู้นี่เอง ว่าท่านหญิงไปยาวนานถึงเพียงนั้น Okay, so I kind of understand them now. อะไรนะ Yeah, I mean, 7 years, that's a lot. In 7 years, your life changes. 7 years. I love her outfits. Who's the stylist of this series? I'm gonna give him some tips. It's not a ghost. It's your... I forgot her name. The character that... I don't even know her actress name. The person who did Jim in the Gap series.เป็นอะไรของปริก Prick, okay, prick. กอดเก็บไว้ไงไปคะ ตอนนี้นั่นหญิงไม่อยู่ ปีกจะได้ไม่คิดถึงอ่ะ ปล่อยก่อน ไม่ปีกไม่ปล่อย ปีกเพิ่งทราบข่าวจากคุณหญิงปิ่น ว่านั่นหญิงจะไปนานถึง 7 ปี ใช่ 7 years. แล้วคุณปิ่น My เป็นยังไง whole บ้าง life has changed in 7 years. ตั้งแต่ทราบข่าวว่า So honestly, if I were a Pin, I'd be afraid that Anin's gonna forget about her. But me, if I were มีแต่จะ Pin, ซึมลงอย่างที่ประหยัดถ้อยคำอยู่แล้ว ยามนี้แทบไม่พูดไม่จากับใครทั้งสิ้นเลยเบคะ and it's understandable, honestly. ขนาดนั้นเลยหรือ เดินผ่านบ่าวไพร่พวกนั้นโดยเร็วเชียวเพคะ I mean, she's still young and she's losing her very first คุณปิ่นเป็นยังไงบ้าง best friend. แกะสลักมะม่วงหมดวังแล้วหรือไม่ ตอนนี้มะม่วงก็เอาไม่อยู่แล้วนะปีก นู่น แกะสลักมะละกอแทนเล่า Oh well. It's a bad sign. Oh, When she hmm. went from ถึง mango ขั้ to นแกะสลักมะละ papaya, กอ เช่นนี้คงเสียใจมาก ยังไม่จบแค่นั้นนะเพคะ ยังมีอีกหรือ that kind of sounds funny though. มีอยู่คราหนึ่ง ท่านหญิงปัดเผลอหลุดแจ้งข่าวว่า Princess ท่าน Pat, หญิง okay, อนิน Pat. ทรงกำหนดวันเดินทางได้แน่นอนแล้ว เสด็จกำหนดวันเดินทางให้ท่านหญิง There are candles again. Someone told me in the comments that Freen actually has a candle business. Like she's selling, I mean, not herself, I guess, but แล้วปริกรู้ได้ไง she ว่าคุณปิ่นแอบไปร้อง merchandise ไห้ candles. Very interesting. หม่อมฉันแอบไปเงี่ยหูฟังที่หน้าประตูห้องนอนของคุณ Yeah, it's getting kind of long. the going to England thing. ว่าเป็นพันธมิตรกับเรา I mean, it's understandable that's very hard for Pain, but we get it now. Okay, I was going to say that her clothes has hole again, but oh, this CGI kite is very CGI.
คุณปิ่นยิ้มแล้วอันนินไม่เจอคุณปิ่นเสียนานอันนินคิดถึงจะแย่ก็อันนินธุระเยอะนี่คะ It's very interesting that in front of Pin she's very smiley and trying to cheer up Pin every time. I mean, since they've met, Pin was in kind of depressed phase, and Anin was always there to cheer her up. And when Anin is alone with Prick or with her brother or other persons in the house, she's also kind of joyful, but she has this serious face of a lady already. And I feel like there's a discrepancy coming on with this. I mean, I feel like Anin is much more comfortable with Pin, but at the same time, I feel like Pin is kind of drawing her back because of her negative aura. I don't want to say it because I mean, it's okay to be depressed. It's okay to be down. It's okay to be negative. It's not bad. It's not a bad thing, but maybe there's a gap between a gap between Pin and Anin, so that there's gonna be a problem later ฉันไม่ on. มีเวลาเที่ยวเล่นเลยนั่นสิน่าเบื่อเสียจริงต้องไปทำธุระนู่นนี่เราเหนื่อยและขี้เกียจเหลือเกินคุณปิ่น By the way, in อัน Gap นิ the นยังไม่ทัน series, ไปไหนไกลหญิงก็ไม่ได้เห็นหน้าอันนินเสียแล้ว pink was แต่ the ตอนนี้ color อันนิ of นทำธุระ Mon, เสร็จแล้วนะ so Becky was always ต่อจาก wearing นี้ pink. ก็จะได้เห็นหน้า But อัน now นินจน they've เบื่อเลย kind of switched the colors. Freen is ใครจะ pink เบื่ออันนินลงแล้วคะ and Anin งั้น is blue. คุณปิ่นทำสละร้อยแก้วให้อันนินกินได้หรือไม่ And เราอยากกินสละ blue ร้อยแก้ว looks ถึง very คุณปิ่นจะ good แย่ on Becky. ได้ค่ะ Pin is always dressed up like a little girl with bow ribbon in her hair ปริกเอาว่า and ยังไปค่ะ a dress, all rose dress always. But Anin looks like kind of grown up young lady because her outfits เหตุใด are ถึงไม่กิน all เหล้า kind of vintage but classy, So I feel like there's a discrepancy between them with this feature too. คุณหญิงกินอะไรไม่ใคร่ลงหรอกเพคะตรอม I ใจ feel like Pin is less อันนินไม่ mature เถิดค่ะ than Anin. ทำไมล่ะคะ เหตุใดถึงกินไม่ลง Oh, the facial expression changes. Oh, come on, Pin. I know it's hard. But in every frame, she looks like she's in a movie. I mean, she is in a movie technically, but like ที่แท้แล้วคุณปิ่นเป็นอะไร เหตุใดจึงไม่ตอบเราตาคุณปิ่นแดงเหลือเกิน หากสักวัน ถ้าเราไม่อยู่เล่นด้วย คุณปิ่นจะเหงาไหม ที่อนินเคย I ถาม wonder หญิ if ง the ว่า blue and pink theme, หญิงจะเหงาไหม หากอนินไม่อยู่ it's kind of หญิง mean เพิ่งทราบ that คำตอบวันนี้เอง it's contrasting colors. หญิงเหงา Yeah, actually, she said that she doesn't. She won't be able to know if she doesn't if she wasn't
in this situation. Yeah. Oh, bees. I really love the kind of peaceful vibe that this series gives, with all of those cooking and doing chores scenes. That's very nice. And Peony has always ponytails, and Anin always has เสด็จ twin จบ tails. ที่วา Peony has คั twin น tails เทลา and ป่ายแสงสุริยงค์จึงให้เชิญพระโกฏทองลองในชิ้นในเชิงตะกอนสูงส่ง and Anin พร้อ has มม always เห a สี ponytail. สุริยง That's cute. ทั้งองค์อีเหนานัดดา ต่างถือธูปเทียนดอกไม้ เข้าไปประนบน้อมพร้อมหน้า That's cute. สารพันเครื่องหอมซัดใส่คับคลั่งทั้งข้างในข้าง ดูเปลวอัคคีชัชวาล นางยิ่งระทนสลดจิต อะไรให้ Okay, Anin. Oh, that's pretty. โชคดีเสียจริง ที่อย่างน้อยปีนี้หญิงยังได้ลอยกระทงกับท่านหญิงอนินท์ก่อนที่ท่านหญิงจะเดินทาง Oh yeah, the Loi Katom. ปีนี้เราไปลอยกระทงกันที่ไหนกันดีเพคะ I'm starting to kind of recognize Thai festivals. There's the Somkan and the Loi Katom that we often see in series. Okay. The way she looks at her. เปรก Oh, อันนี้ that's very interesting. เล่นอะไรเพคะ มาช่วยหญิงทำกระทงก่อนท่านหญิงอย่าเพคะอย่า That's very interesting. They are doing with หญิงปวดหัวแล้วนะเพคะ เหนื่อยจะดุแล้วนะเพคะ stems มาช่วยหญิง of ทำกระทง banana leaves, I guess. But it's such a nice idea to to cut off the little stems in order ตุน to เอาไว้ shoot. เดี๋ยวอันนินจะไม่ได้ยินหลายปีนี่นา ถึงเพลานั้น หญิงคงเหงาปากแย่ Of course you will.คุณปิ่นสวยนัก She's อย่าเปลี่ยนเรื่องเพคะ ช่วยหญิงทำกระทง I cannot with them. คุณปิ่น เราสวยไหม You are. You don't even need to ask. I mean, your beauty is screaming out the screen.
งั้นเราไปลอยกันที่อื่นดีกว่าค่ะ ค่ะ Oh, okay, so they came here without telling Princess Pat again. ที่เราจะไม่ได้เจอกัน เรามาลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ Oh. ค่ะ Like the only moment that she lost her smile for the whole episode is when she's saying, "Okay, I want to cherish every single moment with you before we'll part away." แต่นี้ต่อไป ระหว่างที่เราไม่อยู่ ขอให้คุณปิ่นเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ She's always smiling so that Pin doesn't หญิงคงไม่ได้มาลอย feel กระทงกับอัน sad. หลายปีเลยสินะคะ แค่ไม่กี่ปีเอง Like ไม่กี่ปี I อะไร feel คะ like ตั้ง7 ปี Anin is เราจะตั้งใจ also ร่ำเรีย very น sad, และกลับมาก่อนกำหนดให้ได้ but she wants Pin to cheer up, so she's kind of hiding her feelings. ค่ะ เราทำคุณปิ่นร้องไห้อีกแล้วหรือ เห็นหน้าเราทีไร คุณปิ่นก็ร้องไห้ทุกที ต่อให้ไม่เห็นหน้า ก็ไม่ได้หมายความว่าหญิงจะไม่ร้องนี่คะมันไม่ได้ทำหญิงร้องไห้หรอกค่ะ หญิงร้องของหญิงเอง เราจะเขียนจดหมายถึงคุณปิ่นทุกวัน เราสัญญา No, this location is beautiful. I wonder where it is. That scene was freaking emotional. Okay, part 3. Go. พิรามิดเปิดรับนายหน้าติ๊ก She looks great with this dress. I love this kind of dress which has a narrow collar. Not narrow, broad, plutôt. But I'm mixing my English and my อยากจากอันนิน French. เลย เขียนจดหมายมาหาแม่บ่อยๆนะลูกนะ ได้เวลาเดินทาง Oh, even the brothers are getting emotional. ลูกทุนลานะเพคะ รักษาสุขภาพพลานามัยด้วยนะเพคะ จ้าลูก We've seen that scene in Gap the Series episode 12, so I kind of got vaccines. Trying not to get that much emotional. หลานลานะเพคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเพคะ
She always keeps her smile. Oh, okay, that was surprising. She doesn't even say a word to her. Yeah, I feel like she was yeah. Yeah, that's too much for her, I guess. Oh. Guys, it's episode 2. I'm not supposed to cry like that in episode 2. Please. And why am I crying with only this eye? Like, what the hell? This eye doesn't cry at all, and this one is crying as hell. I'm bugging. Subs, please. How much later is it?เราอยู่นี่ อยู่นี่นี่เองโอ๊ยปิดตามหาตัวอยู่ตั้งนาน2 นานอยู่นี่นี่เอง Oh, you got a letter from Anin? จดหมายจากท่านหญิงอนินเจ้าค่ะ อย่าพิรีพิไรรีบส่งมาเสียที ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ Oh, she even drew. ปริกใช่เย่ Yep, she has new friends. เอมมาแต่ขำไม่หยุดโชคดีที่อนินนั้นอายาอนินอยู่ที่นี่มานานแล้ว แต่ก็ยังไม่คุ้นชินเสียทีอนินคิดถึงเสด็จพ่อท่านแม่ท่านพี่คิดถึงปริกที่คิดถึงกว่าใครคิดถึงจนบางคราก็ร้องไห้ออกมาอนินคิดถึงคุณปิ่น Writing letters is underrated. I love writing letters, and I miss this time of my life in which I could write letters to my friends. Yeah, writing letters is very underrated. But now it's kind of expensive to just like send a letter with a stamp. Now it's very convenient. We have phones, emails and messages. It's very convenient, but I really miss the charm of writing a letter with your hand, drawing some little
doodles. ที่นู่นอากาศหนาวอยู่แทบตลอดอันนินอย่าลืมดูแลวรกายให้อบอุ่นอยู่เสมอหญิงไม่อยากให้นินต้องป่วยไข้ And I really used to ที่ write หกล้ม long ขึ้นขา long ฟกช้ำหรือ letters ไม่มีใครทาหยุกยาให้แล้วหรืออย่างไร with my เรื่อง friends. เรียนนั้นหญิงไม่กล้าแนะนำอันใดมากด้วยรู้ And I ว่าอัน miss นี้ this นั้นเก่ง time. เรื่องรู้ใจตนเอง We don't do this รู้ว่า anymore. ตนเองต้องการสิ่งใด But I really wish I had a friend with whom I could โพสต์การ์ด correspond บันทึกประ by จำวัน writing ของอนิน long letters. หญิงเก็บไว้ทุกใบใส่หีบเป็นอย่างดี Oh, the transition was smooth. Time goes on, and อันนินก็คิดถึงคุณปิ่นเหลือเกิน they ชีวิตใน both รั้วม grew หาวิ up. ทยาลัยเป็นอย่างไรบ้าง มีสหายหน้าใหม่ที่สนิทกว่านินแล้วหรือไม่ University, wow. And ตอน they've นี้หญิ been งเป็น writing. ศิษย์คณะอักษรศาสตร์ Oh ได้ครบ yeah, ปี she's แล้ว left-handed. โลก I รอบ forgot ความ that. ช่างกว้างใหญ่นักหญิง บ่ายเนี้ยไม่มีวิชาเรียนแล้วจะรีบกลับบ้านก็นึกเบื่อนึกได้ Yeah, ว่า of course. วันนี้พี่ Winter ตะ in วินจะมารับ Thailand, เลยจะ it's ชวน not พี่ชายเป็นเจ้า as มือเลี้ยงไอศกรีม เอ๊ะ as อยากจะ cold กิน as ไอศ in กรีม England, หรืออยากจะเป็นแม่เสือแม่ชักให้พี่ชายกัน so แน่ they can have ice cream in คุณ winter. ปิ่นอย่าไปสนใจที่ทางนี้พูดเลยนะคะ พี่ขอไปส่งคุณหญิงปิ่นที่ตำหนักนะครับ Okay, a love interest. Uh-huh. ก็ได้ Okay. ค่ะกลับก่อนนะ เชิญครับ Oh, he's interested too. Oh gosh, everyone is interested in into Pin. I mean, I get you. I'd be the same. Yeah, the one thing that is very เชิญครับ sad about this ขอบคุณ series นะคะ is that I feel like ไปดื่มน้ำ there's ดื่ a มท่า lot ทักทายอาปัดก่อนไหม of discrepancy between Okay. Anin and ไม่ดีกว่าครับ Pin เอาไว้เจอกันวันหลังนะครับ because ค่ะ Pin พี่ is ชาย waiting เรา for เขากลัว her ให้อาปัดน่ะ and เจอกันวันจันทร์นะคะคุณปิ่น ค่ะ Anin had a lot of experiences in England. She grew up, she had new friends. And even though Pin also has new friends, ค่ะ it's not the same. And I feel like Pin's gonna feel a little bit lonely, as we saw with the letter when Anin talked about her friend Emma. Pin was like, "Who is it?" And she does have friends. คุณชายเกื้อเกียรติมารอพบอยู่ที่ห้องรับรองเจ้าค่ะ คุณเกื้ออีกแล้วหรือ เจ้าค่ะ And I คุณหญิง feel like หัวกระไดไม่แห้งเลยนะเจ้าค่ะ this is gonna be a คน problem. มาส่งอีกคนมารอ ปรีก ปริกพูดเรื่องจริงหรือเจ้าค่ะ เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอก ฝั่งเพื่อนเรายังพอปฏิเสธได้ แต่คุณเกื้อนี่สิ ปฏิเสธยากนะ นั่นสิ Master เจ้าค่ะ Kua, คุณชายเกื้อ who is เกียรติก็ he? ฉลาดนักหมั่นเข้าหาทางผู้ใหญ่ อ้างท่านหญิงปฐมิกาบ้างล่ะ ท่านชายอานนท์บ้างล่ะ เพราะเป็นพระสหายของท่านชายรอง เราถึงได้เกรงใจอยู่เยี่ยงนี้ ปริก ไปกับเราด้วยนะ ปริกต้องช่วยเรา ได้เจ้าค่ะ ปริกจะเป็นไม้กันหมาให้คุณหญิงเองเจ้าค่ะ มาเจ้าค่ะ She says she's not gonna Để let mình any nói con insect cho Kha. Để approach mình you, tạm so. Okay, last part. Let's go. Go. The Royal ปิ่น Merchandise So you are Master Crew, okay?
สวัสดีค่ะคุณเกื้อ สวัสดีค่ะน้องหญิง I kind of like his outfit. คุณเกื้อมาตำหนักบัวบ่อยเช่นนี้ ดูท่าว่างานราชการคงไม่มีอันใดให้ทำเสียเท่าไหร่กันมั้งคะ Oh, น้องหญิงก็อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ พี่เนี่ยอยากจะ งานที่ตำหนักหน้า งั้นวัน ช่วงนี้หญิงยุ่งนะคะไหนจะเรื่องงานในวังอีก if this ช่ว is งนี้หญิ not งเรียนด้วยแล้วก็ใกล้สอบแล้วค่ะ clear enough ก็ต้องเตรียมอ่านหนัง as สื a อสอบ no, ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะรอน้องหญิงสอบเสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ ทานขนมของหม่อมแม่พี่ไหม I hate people who kind of force that way. Like, she said she's not interested. Oh, ผมไม่ขออันนินคิดถึงท่านแม่ oh, Chinatown. แม่ก็คิดถึงอันนินเหลือเกินลูก So อันนินสบายดีไหม เรียนหนังสือเป็นอย่างไรบ้าง Chinatown. สบายดีเพคะ เรียนก็สนุกดี พี่เฉยเคยให้พระสหายมาดูลูกอยู่ตลอดเวลา ลูกห่วงน้องน่ะกลัวจะมีฝรั่งมาเกี้ยว อันนินเองก็น่าจะเนื้อหอมอยู่ไม่ใช่น้อย ใครรู้ But Annie is a strong girl, so เพื่อนชายรอง ทีแรกก็ว่าจะให้เป็นหูเป็นตาแทนลูก แต่ตอนเนี้ยไปมาปานดกลายเป็นลูกไล่อันนี้ไปเสียแล้ว ดีแล้วดีแล้วน้องจะได้ไม่เหงาอ่ะอันนินแม่เอาของมาฝากเยอะเลยนะลูกปริกกับคุณหญิงปิ่นฝากจดหมายมาให้ด้วยนะเพคะ ทุกคนสบายดีนะเพคะ สบายดี ท่านพ่อให้มาถามว่าอันนินอยากจะได้ของขวัญอะไรตอนเรียนจบหรือไม่ oh, it's almost graduation, so she's ท่าน going พ่อ back จะ to ให้ลูกได้ทุก Thailand. อย่างเลยดิเพคะ พูดอย่างกับว่า ลุกหนักเหลือเกินไปคะยามนี้ เรากลับไปก่อนเถ Yeah. อะเราจะทวงพื้นที่เราคืน Oh, she literally said she's mine. Okay. เสด็จรับสั่งให้สร้างตำหนักตรงลานดินนั้น เพื่อประทานเป็นของขวัญแด่ท่านหญิงอนิลภาในยามเสด็จ Oh, กลั a บไทยหลัง palace เรียน for จบชั้นอุด her. มศึกษาน่ะ สร้างตำหนักหรือเพคะ ท่านหญิงทรงประสงค์อยากมีตำหนักเล็กๆ อยู่ข้างตำหนักบัว ปลูกสวนล้อมรอบไว้ให้ดูสูงหนารกครึ้มและประทานนามไว้แล้วว่าตำหนักสน Pine Palace. This is gonna be their kind of ตำ home. หนักสนหรือเพคะ Oh, so that's why they'll be able to spend a lot ท่าน of หญิงอัน time นิน together นั้นมีความ later คิดพิเศ on. ษกว่าใครเหมือนเคย ใช่ แบบของตำหนักถึงจะแลดูงามเข้าที เพียงแต่เล็กนะ มีใครเหมาะสมคู่ควรกับพระยศพระเกียรติของท่านหญิงสักเท่าใด เหตุใดจึงประสงค์จะประทับอยู่ในบ้านหลังเล็ก ไหนจะเรื่องที่มาหลบอยู่เสียท้ายวังอีก Like the little house in the plain field. I don't know the title, คุณปิ่น butดูนี่สิคะ a story of a family in นี่ a คือบ้านใน small ฝันของอันนิ house. น Dream house. แต่หลังเล็กกว่าตำหนักหน้าอยู่โขเลยนี่คะเราว่าอบอุ่นดี ที่แคบๆเล็กๆ มองไปตรงไหนก็เห็นกันเสมอ ดูชวนฝัน Oh, she planned to live in เรา with ว่าจะปลูกตำหนัก her. เรา ไว้ใกล้ๆตำหนักบัว คุณปิ่นจะได้มองเห็นเราตลอดเวลา That's so cute. ใครจะอยากเห็นอนินไปตลอดกันเล่า แต่หากเรามีบ้านของตัวเองจริง ๆ เราจะชวนคุณปิ่นมาอยู่ด้วยกัน This is like a proposal. เราสัญญา I'm already getting sad.
The pinky promise. หญิงปิ่นเป็นอะไร เช็ดให้เรียบร้อยด้วยนะ ดอกไม้ เอามาให้ฉันจ้ะ Oh, hi, Mom. Your dress looks great. I wonder how old ท่านหญิงไปคะ Frin is in the ผ real มฉัน life. จะปรึกษาเรื่องอาหาร เชิญทางนี้หน่อยเพคะ Because she looks very young. But maybe she's not that young. I don't know. She's like 23? Oh, it's Becky who's 23. Something like that. I don't know. This is the brother, right? ปริกเอาไปวางไว้ที่โต๊ะข้างนอกนะ เจ้าค่ะ He's handsome. ท่านหญิง Wait. Anin is back? Oh! It's the end of the episode? You're kidding me? You're not gonna let me see their reaction. Oh, she looks beautiful. Okay. Not gonna watch the next episode teaser. Okay. Okay, so she came back. I mean, yeah, I'm so dumb. I've seen the thumbnails and I completely forgot that she's there. She was there. Okay, so she's back. So nice. Yeah, I wasn't expecting to cry this early in the series, honestly. Yeah, I felt like the beginning was kind of slow because all of this thing with Anin going to England, which was a kind of big deal for the episode, for the first 2 episodes. But I also understand that it was necessary to build up their relationship and their bond before she goes to England. Like if she went to England like with the first episode or with the first part of the second episode, it'd be too quick and we wouldn't be able to see that their bond is that deep, so it's very hard for them to stay apart and so on. So I feel like that was kind of necessary, even though I felt like it was pretty long. And yeah, for now I really enjoy the aesthetic, their outfits and the interior decor and so on are very, even the Chinatown that we saw for like few minutes, they worked on every detail, and I really appreciate that they put their whole budget on it, and it's very nice. I don't know yet if I really love this series, because of course I love Frin Becky, their chemistry, the aesthetic, I'm fond of it, but I feel like for now the plot is kind of predictable, and I can kind of guess the whole kind of, you know, how this is gonna be messed up later on with all the social status thing, the fact that there are 2 women, that they have a social gap again as it was in Gap the series, the fact that they're mentally kind of different. You know, Anin is, I feel like Anin
is less worried because she is the highest one, meaning of her social class, and she's in much better position, and Pin is in a lower position because the fact that she's orphan and she's not like socially that high as Anin, but also because of the fact that mentally she's a little less mature and little less, she has less space to feel comfortable and reassured about her, about her future and so on, because Anin is in a family in which she can pretty have everything. Like, she had a house literally next to the palace, and I feel like this gap, this discrepancy is gonna be a big problem later on. And so that I can sense the issues that's gonna come, I don't know if I'm invested into that series that much that I was in Gap the series. I mean, Gap the series was kind of predictable too. Just the last episode were kind of unsure because I didn't know how they're gonna, end up the series. But in this series, I kind of feel like it's already written, like the fact that they'll have a beginning of relationship which is very happy and cute and fluffy and sweet and so on, and then there are gonna come some dramas about their social gap and their discrepancies between their mental status and so on. I don't know. Let's see. I'm not like, I don't think that this series is boring because we always have something interesting to focus on, especially Finn Becky's chemistry. But speaking of the plot, I don't know if I'm that invested, that involved. I kind of feel like I've seen this kind of plot a lot. Not especially in BLs or GLs. I've seen it like with other kind of stories, but I mean it's okay. It doesn't mean that it's bad, sometimes it doesn't need to be that original when you have Finn Becky on screen. So yeah, let me know what you thought about this those first 2 episodes. For now, as a conclusion, I feel like it was I enjoy watching this series, especially for Finn Becky. The aesthetic, the vintage vibes and so on, I really love it. And the budget that they put in this series, and the details, the locations are beautiful. I didn't comment that much about this, but the palace and every single detail, the flowers, the catteries that they're using, so nice. It's so meticulous. I really love that. And speaking of the plot, I'm so. I have mixed feelings. I'm like, okay, maybe it's too predictable. Maybe I shouldn't watch the teaser on the official trailer, because we already kind of see a lot of angst moments, and that's also why I don't really like to watch trailers before watching a series, because it kind of spoils the rest of the series, right? So, and that's also the hardest part of making a trailer. When you make a trailer or a teaser, you have to keep
things secret, and you also have to keep some surprises, but you also have to kind of be loyal to the series itself. I mean, you cannot invent things in the trailer, so yeah, it's very hard, but for now, overall it's okay. It's an okay series. Still, like, I'm still, you know, looking forward to the series, don't get me wrong, but I don't know, we'll see how it's gonna evolve from there. Maybe I'm wrong, and there's gonna be a lot of surprises in this series, so yeah, we'll see. I'm already talking too much. We'll see each other with other reaction videos, and let me know what you thought about this beginning of the series. Voilà.